Lapen branding ipo. Kadokave nangpaklang po. Jo, bangso gari lake Hojai gari. Lapen ke lapunat abangke timing chain size lo lapunat abangke. Non abangke block cylinder abang pangni-etlo, non abangke jo la tensioner ke logai pongdenglo la timing chain papring aphan. Tum, non abang okay lo, paklang ponpo start po don atum de, ya start po. Asi aja don atum. Engine akida ya ta ya. Ya. Genuine lo, okay lo, non abangke tanglap lo ya. Finally non abang tanglelo ya, non abang complete lo, floor wall denglo ya. Non abang complete lo guys, no. Pini abangke kulat dong hindolo ya, pini sitame kulat dong hindolo, just Hero Glamour, Hero Glamour bike, lata engine kasemar lo, lata clog lap lo. Anpar non la head grinding up lo, don atum ya, la head grinding po ya. La head lo, head grinding po. Grinding iji a machine ke lahenlo don atum hane. Current pen lo, la grinding po bhel dolo, lasi kadokave aphan sitame pachini ponlo don atum. La nisi labangke Hero Glamour, labangso bike lo. Lasi kaselam nanglang non pini sitame details nangklang po, lapen chokchok si don tame atum pakeng po chini kethelo pen koson koson kopi si kan ni make, ne details non neli nangpaklang pon po. Non atum de. Tangthirang sorot, arot abangke. Lasi kadokave tame nanglang po chini kethelo don atum. Lake head lo, head lapen parts mukha fitting ji aphan jo, ready lo, chamlap lo, la carburetor lo, lapen punat size ke la both side lake, punat abangke di clutch disc size lo, labangke battery lo, labangke block cylinder fitting ji adim lo, lapen ke gari ke Hero Glamour, kadokave nangpaklang po. Jo, bangso gari lake Hojai gari. Lapen ke lapunat abangke timing chain size lo lapunat abangke. Punat ke hedi left side nat abang lo, lalo. Non fitting ji aphan ready ponlo. Hormu jeton la ya. Details non abangke head grinding ji pelo. Head grinding kori po. Lake current pen mati di, current pen pulote just dak si logai po. Logai po labang sanjok po, lasi fitting po. Fitting po anke lake direct cutting ke po. Lapen grinding po, lake gasket lo. Grinding ji aphan la bhel nangpaklang po bhel. Abangke block boring hede don atum anta. Block boring tangvan le ya. Pini abangke new update nangtum paklang ponlo. Hero Glamour labangke block lo, piston alo hidolo ya. Anke labangke ring lo, lake ring lo, ring, lake ring lo hedi. Anparke labang bhel lo ya don atum. Bhel ta paklang po. Kol abangke bhel oil seal, bhel oil seal pula kup lo ke. Anke tensioner, lake tensioner pulo. Hero Glamour tensioner lo. Pi dolang. Labangke rokal. Anke labangke timing chain. Akimi side lo. Anparke clamshaft jo. Clamshaft lo lake. Clamshaft ta kimi lo ya. Clamshaft kimi lo don atum, lalo non fitting po. Hero Glamour clamshaft lake kimi si van lo, brand new lo. Ke labangke rokal lo. Labangke bhel, bhel paklang po. Non labangso bhel ke akimi genuine lo don atum ya. Labang paklang po. Oke, non atum ya. Labang bhel lo. Details don sitame paklang pon-etlo, si kecheng menjun nanglang po sining kethelo, labangke magnet side, both side nabang lo, carburetor. Sitangte don atum nanglang bom, paklang pon bom don atum. Labangke head lo ho, head lo yang fitting po. Labangke first hedi, series pen hedi, series pen, series gagos pensi koi lama. Ya, palok bong ya wash lap lo, la wash et lo, pulo tangte non abangke labang dak bikok po, oke, don atum labang dak bikok mati di. Bhel grinding nangpo. Bhel lo don atum do. Isi aso, isi akethe. Lake bhel pulo, labangso bhel ke. Isi ke dak lo lake. Dak ekta lo. Ekta abangke dak lo. Dak ekta lo, dak ekta. Compressor dopikpo don atum lake, ekdom brand new. Non ke la grinding machine pensi dak logai po. Mai grinding lo pulo don atum, grinding lo ka jo lake jo. Lake isi matha dam pulo tangte labang ke jasemet pet puna abang ke karso ahormu lo, mane kelap iji aphan lo hedi lake. Ada labang karso ahormu lo. Ko size do, lapen ko size do. Ko size do. Nama labang lo. La sabo dap chet abang si enpo, lason iri pen enpo. Ko bikok hedi, ko bikok pan pa ke daksi. Logai po, grinding kuri po. Ako petrol masap so dung nangpo. Anparke ladak iri pen pe sodagi lasi pine son ba ahormu chiri nangpo. Example neli lasi endok lo. Anke jo ladak machine use po. Lason lo, don atum. Lasi kado kami nanglang non, non paklang pon bom. Okay, don atum, non abang ke jo. La grinding po, anparke lapu arum ke jo. Machine dolo. O la starting lo te la grinding kuri po, la pachon le, pachilu le, po grinding la duita, la dui side ta hedi, la hini side ta me di grinding et nangpo, lasi kado aphan kami paklang pon bom lo. Nanglang bom lo, la katema lo, lapu abang mihi lo. Labang ke, lapu abang ke dat lo, lasonsi di, la ta hini do, karso ahormu lo ke. La sabo round milai le te di, hala atumon chidi pon detpo, plur pe detpo lalo. Anke lake block cylinder sapha phelang, nonsi boring am det pen van phir melang piston lo ke. Lasi tangte don atum details paklang bom bom, nanglang dun bom. Nangli lo neli vlog nangvan page tame pini ke puthot angko mechanical ahin aputhak nangpaklang ponlo, lake bike lo. Hero Glamour labangso bike neli selam ponlo, pini abang ke block engine kehek pen nangtum paklang pon bom. Non abang ke block cylinder abang pangni etlo, non abang ke jo la tensioner kelogai pon denglo, la timing chain papring aphan. Jasemet pet jo. So timing pamilai ning ma lason lo jo. Pen isi ladak ta do ho, isi ladak do dak ho. Ladak do. La hedi ho. Laso dak pen chemilai ni. La chemilai le ta lapen chemilai ni, ne magnet plug joklo non abang ke. Jo la magnet pensi neli dak pamilai lo. Lalo, lasi jo laso tank lo. Hero Glamour agari fitting ning ke aputhak lahai lo. Non abang la atha henlo, la atha dak pen dak hedi tensioner pangni po. Lasi invet mana paklang pon tak lo si cheng pen jo nanglang un bomon. Non fitting pon bomon lapen mo keplur lo pusitame nangtum aphan paklang ponji. Details paklang pon nang bom agari lang lo jo. Lasi details nang bom don atum, non abang atha tensioner jo lahai lo. Chong denglo, non abang ke fitting pon bomlo. Invet masi la ka fitting abang nangpaklang pon asoi vetet hedi. Reme la block cylinder abang ke pangni etlo, fitting etlo. Lapen angton complete lo, non abang ke matro la fitting lote anke keplur, next keplur paklang pon. Don atum, agari lang lo Hero Glamour. Lasi kadokave sitame nangdun non, kenangsot puten arjunon, neli sitame nangthan pon bompo, la details sitame kedan sitame paklang pon etpo, la agari abang ke details non fitting pon bomlo, tangte chetlang sitame mo keplur an sitame nangpaklang pon bompo, tangte nanglang dun. Okay, don atum, non abang ke jasemet pet jo fitting laplo, block, engine sob gote carburetor, carburetor fitting laplo, non abang ke cover abang dolang. Jo. Cover abang tame non fitting ponpo. Okay, don atum, non abang ke fitting etlo, ajat etlo, mane silencer abang fitting nangkoklo, athe pute di, ase abang therere lo, amatsi silencer fitting detlo, non abang okay lo don atum. Non abang okay lo, paklang ponpo, start po don atum de, ya, start po. Ase ajon don atum. Engine akida ya ta bele ya. Ya. Genuine lo, okay lo, non abang tanglaplo jo. Perfect lo, lasi kadokave sitame nanghumri non lapen ase jumri senji lapen adam jumhek pen nangtum long ponpo. Lahenlo Hero Glamour. Lasi kadokave aphan tame pachini ponlo don atum, lasi tangte nanglang bom don atum, nangpaklang pon bompo. Finally, non abang tanglelo ya, non abang complete lo, floor wall denglo ya. Non abang complete lo, guys, no. Hero Glamour ko bike ya. Kanglaplo, kulat ke lahenlo, nelitum kulatlo don atum jo. Kanglaplo, Kangthilangso road pu pen vang pulo tangte, kangthi damnatlo, lapu pen kangthi pen vangnatlo don. Details tanglaplo, kelak ta kelaklo, patanglaplo lake. Star bomlo, ahemphu atum nanglelo pute bang cheponpo. La-anchotlo don atum pini abangke. Mone sangko chetong thunang lapen nangphan paklang pon bompo details si mi don sitame. Pai nelitum kulatlo, nanghumri non lapen ador jun hek pen longponpo lapen ke mesen mesen pen pachun ponpo. Bye bye.